le héros de 1760. À mon ami F.X.A. Trudel. Puissent les souvenirs de cette grande histoire consoler notre siècle orphelin de la gloire. Mary. Oh, fils du Canada, vous souvient-il encore quand du beau Saint-Laurent le rivage sonore ne retentissait plus que du bruit des combats? Vous souvient-il encore de ces longs jours d'alarme où chacun brandissant ses armes allait au champ d'honneur conquérir le trépas? De hameau en hameau, de chaumière en chaumière, l'ennemi promenait la torche incendiaire, et nos murs devant lui s'écroulaient embrasés. Pour nous, chaque laurier devenait inutile, chaque victoire était stérile, et nos soldats tombaient sous le nombre écrasé. Héros de Carillon, ton illustre victoire avait couvert ton front d'une immortelle gloire, mais n'avait pas sauvé le pays de ses maux. Et bientôt, sous les murs de ta belle patrie, frappé d'une balle ennemie, tu succombes, mon calme, mais tu meurs en héros. Québec était tombé sur ses cendres fumantes, sur ses murs écroulés, sur ses tours chancelantes, ondulaient les couleurs du sanglant léopard. Et les malheureux fils de la Nouvelle-France semblaient, dans leur longue souffrance, se roidir sous le poids d'un affreux cauchemar. Mais tu parus, Lévis, l'éclair de ton génie suspendit un instant notre longue agonie, et ton sabre brilla comme un glaive de feu. Tu ranges près de toi le reste de tes braves, et le fier vainqueur que tu braves s'arrête devant toi comme devant un dieu. Il s'étonne, il hésite, il reconnaît l'épée qui dans le sang anglais tant de fois s'est trempée et tremble pour l'honneur du drapeau d'Albion. C'est que dans ce guerrier dont l'audace l'affronte, il a reconnu dans sa honte de l'immortel Montcalm, l'immortel compagnon. Oui, tremble, malheureux, ta perfide bannière va bientôt se couvrir d'une ignoble poussière. Le sol va se joncher des corps de nos bourreaux. Tu vas perdre, Albion, en perdant la victoire, un des beaux fleurons de ta gloire. Ton astre va pâlir devant quelque héros. Le signal est donné, soudain la charge sonne, sur les lignes en feu le salpêtre résonne. Sans cratère d'airain vomissent les trépas. Cependant, à travers le plomb et la mitraille, Lévis dirige la bataille, et sa brillante audace enflamme ses soldats. Les balles se croisant sur plaines sanglantes, portent dans tous les rangs la mort et l'épouvante. Le feu des lourds canons éclate avec fracas. La foudre a moins de bruit, de l'horrible mêlée, la voix, de vallée en vallée, fait surgir les échos de ces bruyants éclats. Tel le fougueux automne, dans la forêt mouvante, tordant des vastes pins la crinière ondoyante, de ces longs sifflements étonnent les vallons. Tel encore, en un jour de tempête et d'orage, la foudre sur un roc sauvage, de sa terrible voix épouvante les monts. Cependant, un long cri couvre le bruit des armes. Tu peux, ô mon pays, tu peux sécher tes larmes. Lévis voit à ses pieds tes ennemis vaincus. Les bataillons anglais fuient à travers la plaine et la bannière canadienne voit briller dans ses plis un diamant de plus. À quelques temps de là, sous le souffle des brises qui venaient arrondir ses larges voiles grises, un navire fendait les eaux du Saint-Laurent. Debout et l'œil tourné vers la rive chérie, un guerrier adressait à sa triste patrie cet adieu déchirant. Le vent s'élève et gémit sur la plage. La voile s'enfle. Il faut partir.
Hélas, que n'ai-je pu trouver sur ce rivage? Dans la victoire, un glorieux trépas. Oh, Canada, ma seconde patrie, j'ai saint le fer pour défendre tes droits. J'ai combattu pour ta cause chérie, et j'ai l'exil pour prix de mes exploits. À Carillon, la victoire fidèle, comme toujours sourit à nos drapeaux. Près d'Abraham, j'abritais sous son aile, de nos lisses d'or les glorieux lambeaux. Oh, Canada, ma seconde patrie, j'ai saint le fer pour défendre tes droits. J'ai combattu pour ta cause chérie, et j'ai l'exil pour prix de mes exploits. Adieu, patrie, adieu, vous tous, mes braves, que j'ai guidés sur le champ de l'honneur. N'allez jamais, comme des vils esclaves, courber vos fronts sous un joug oppresseur. En te quittant, ma seconde patrie, que ne puis-je encore venger tes droits, verser mon sang pour ta cause chérie, et te sauver par de nouveaux exploits. Et ces guerriers debout près du mât de Misaine, qui pleuraient en quittant la rive canadienne, qui jetait au vent de si touchants adieux, c'était Lévis, c'était celui dont la vaillance venait de conserver au drapeau de la France un éclat radieux. Ce Lévis qui, malgré le fer et la mitraille, pressant les flancs poudreux d'un coursier de bataille, voyait devant ses pas les bataillons s'enfuir. Son nom s'était inscrit au temple de mémoire, mais pour le Canada, ce dernier chant de gloire fut son dernier soupir. Il nous fallut céder sous le poids de l'orage, et le beau Saint-Laurent, sur son triste rivage, dut désormais souffrir les pas de l'étranger, et, conservant à peine un rayon d'espérance, Lévis sur un navire allait revoir la France, brûlant de se venger. Hélas, il ne le put. Mais depuis sa victoire, tout un siècle est passé sans qu'on vît sa mémoire, ni son nom se ternir sous le souffle du temps, sans que son blanc drapeau que gardent nos rivages obscurcit au contact des siècles et des âges ses reflets éclatants. Lévis, sors un instant de ton dernier asile, que ton pied foule encore cette plaine fertile. Reviens après 100 ans sur le vieux champ d'honneur. Vois d'un fier monument la colonne imposante, que la main du pays enfin reconnaissante élève à ta valeur. Viens revoir un instant les enfants de tes braves. Ils ont toujours gardé leurs bras libres d'entrave. Ils ont su conserver un nom digne de toi. Ils possèdent encore, après 100 ans d'orage, ces deux nobles joyaux de leur bel héritage, et leur langue, et leur foi.